Shalom, man kerina Mamre GBKP, khususna Mamre GBKP Runggun Batu Aji. I bas berngi enda, bagi biasana kita ngelakoken PA kategorial Mamre, e maka wari enda pe silakoken i tengah jabunta sekalak-sekalak. Mari dage sipersiapken dirinta, tetap kita ngerembakken diri man Tuhan, tetap kita mindo perkuah ate Tuhan Dibata. Siangkatken lebe pujinta ras-ras, sope langa sibenaken ibadah PA-nta enda. Mari sipuji Tuhan i bas KLP-nta nomor 73, alu penuh sukacita, mari sikataken, kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. I bas jabunta nari sekalak-sekalak, tapi tetap kita ras-ras ersada muji nembah Tuhanta. Kita bertemu lagi untuk memuji Tuhan. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu lagi dalam kasih. Sesuatu pasti terjadi untuk kebaikan kita. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu lagi dalam kasih. Sesuatu pasti terjadi untuk kebaikan kita. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu untuk memuja Tuhan. Kita bertemu saling mengasihi. Kita bertemu saling menyatukan. Puji Dia, glory, haleluya. Puji nama-Nya. Sekali lagi siangkatken, kita bertemu lagi, puji Tuhan. Bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu lagi dalam kasih. Sesuatu pasti terjadi untuk kebaikan kita. Kita bertemu lagi untuk puji Tuhan. Kita bertemu. Kita bertemu untuk menyembah Tuhan. Kita bertemu saling mengasihi. Kita bertemu saling menyatukan. Puji Dia, glory, haleluya. Puji nama-Nya. Puji Dia, glory, haleluya. Puji nama-Nya. Beri kemuliaan Tuhan kita, tetap terpuji, termulia gelar Tuhanta. Mari dage sibenaken ibadah PA Mamrenta i bas berngi enda, siangkatken pujinta i bas KLP nomor 69, alu penuh penghayaten, tuhu-tuhu sigejapken maka i bas situasi kai pe kita tetap ndarami Tuhan, dingen ngerembakken diri man Tuhan. Ketika aku berbeban berat, ku datang kepada Yesus. Dia berikan damai dan sukacita sejahtera dalam hatiku. Ketika aku berputus asa, kudatang kepada Yesus. Bapa si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Kuga pe beratna perbeben kegeluhen kami, tetap kami ngerembahken diri man baNdu. Tek kami bas kerina situasi kegeluhen kami, Kam ngenca Dibata si mperdiateken kami, Bapa. Ajari kami tetap erpengharapen man Tuhan. Sebagai imam, sebagai bapa i tengah-tengah jabu, banci mbabai anak-anak kami ras isi jabu kami ngerembahken diri man baNdu. Tek kami, Bapa, Bapa si nemani kegeluhen kami. Paksa enda pe ibenaken kami PA Mamre GBKP Runggun Batu Aji, i jabu kami sekalak-sekalak, alu tutus kami reh nembah Kam erlajar kerna kataNdu. Bereken kami hikmat kepintaren guna banci ngangkai kataNdu. Terpuji Kam, Bapa, ibenaken kami PA Mamre enda, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Mari siangkat kembali pujinta enda. Ketika aku berbeban berat, kudatang kepada Yesus. Ketika aku berbeban berat, kudatang kepada Yesus. Dia berikan damai dan sukacita, Mari dageken sibenaken ngoge Pustaka Si Badia, si jadi bahan i bas PA Mamre berngi enda. Lit dua bagin, e me si pertama i bas Kuan-kuanen 10 ayat 22. Ibere kami kesempaten kam ngoge i bas Pustaka Si Badiandu sekalak-sekalak. Kuan-kuanen 10 ayat 22. Erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak, erdahin erbintuas labo nambahi kebayaken. E maka si peduaken, i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32. Epesus 4 ayat 25 seh 32. Ya, ogeken kami sada ayat i bas bahan enda nari, i bas Epesus 4 ayat 28. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Syalom, man kam kerina Mamre si nikelengi Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Enggo ndai ras-ras kita ngoge bagin Pustaka Si Badia si jadi renungenta i bas wari enda. I bas Kuan-kuanen 10 ayat 22, bage pe Epesus 4 ayat 25 seh 32. Alu tema si seh man banta wari enda nina, ersembah arah pendahin. Ersembah arah pendahin. Tujunna lit dua, bagi si lit i bas bimbingenta banci pe iogendu, gelah Mamre meteh maka erdahin e me ibadah. Si peduaken, gelah Mamre ngasup njadiken ndahiken pendahinna alu payo. Jadi enda me tema ras tujun i bas PA Mamreta berngi enda. Mamre si nikelengi Tuhan, adina ikataken erdahin alu payo, tapi temata ersembah arah pendahin. Adi ikataken erdahin e, enda me biak selaku kita manusia. Setiap anak-anak Tuhan, ntah ise pe, erdahin e me biakta selaku manusia. Mungkin rusur pe kita nggejapken maka latihen kepeken la erdahin, ngasangken erdahin. Mungkin man kam, kekelengen kami Mamre, si bas paksa genduari tetap erdahin ku perusahaan atau ku kantor. Mungkin gejapkenndu enda masa-masa erdahin denga. Tapi lit nge piga-piga Mamre, mungkin kantor tutup, mungkin lanai erdahin ku kantor tapi erdahin i rumah nari. Atau bahkan la erdahin pe. E adi sigejapken maka kepeken latihen nge la erdahin ngasangken erdahin. Engkai maka bage? Sebab erdahin e me biak i bas dirinta. Lit nge kalak erpengakap, tapi megati kita erpengakap ya bahwa erdahin e sada ukumen. Ya, adi sibandingken i bas Pustaka Si Badia, i bas Kejadin 1 ayat 26, maka ituriken ope denga manusia erdosa, maka jelas ituriken tujun Dibata jadiken manusia e, e me gelah banci manusia e njagai, melestariken, ngusahai, ras pe ngelola, mberdayaken kerina tinepa Dibata. Sope lenga manusia ndabuh ku bas dosa pe, situhuna biak erdahin e enggo ibereken man banta. Usahai, e kata kerja. Labo berarti erdahin e hukumen. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa, e maka ikataken Dibata, "Latih kam erdahin guna keperlunndu ngusahi taneh enda." Labo e sebuah hukumen erdahin e. Sope lenga ndabuh ku bas dosa pe, erdahin e enggo ibereken Dibata jadi biak i bas dirinta manusia. E maka meriah ukurta adi kita tetap denga banci erdahin, ntah pe ndatken pendahin. Mamre si nikelengi Tuhan, si jadi renungenta sendah, ntah pe si jadi bahan PA-nta si man pelajarenta sendah, uga kin dage kita anak-anak Tuhan i bas ndahiken dahinta? Uga kita ndahiken dahinta, ersembah arah pendahin. Enda temanta. Kuan-kuanen 10 ayat 22. Ya, dina ogeken kami mulihi jenda nari. Kuan-kuanen 10 ayat 22 nina, "Erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kalak jadi bayak. Erdahin ermintuas labo nambahi kebayaken." Ya, lit kita banci ngoge sehingga, oh, berarti empetken pe erdahin enda labo bayak. Ya, maka e ka jadi alasen, ya, malas-malasen. E ka jadi alasen la nggit ngelakoken kai pe. Ya, empetken pe kari labo kita bayak, adi la kin pasu-pasu Tuhan. E maka e ka jadi alasen la erdahin. Ya, yakin aku anak Tuhan pasti lang, ya. Kai kin ertina, kai maksudna ayat enda? Labo berarti ayat enda jadi ayat yang pembenaren guna kita bermalas-malasen. Jelas maksud ayat enda labo bage. Kuan-kuanen 10 ayat 22 enda negasken man banta. Bagi rusur istilah si kataken ora et labora, berdoa dan berusaha. Ertoto ras erdahin. Totokenlah si man dahinkenndu, dahikenlah si man enggo totokenndu. Enda me ertina ayat enda. Ngatakenca senina ras turang si kukelengi, kam Mamre si nikelengi Tuhan, kita perlu bekerja. Kita perlu ermintuas, tapi ula ka gara-gara kita ermintuas e, kita ngelupaken Tuhan. Enda maksudna. Kita tetap berusaha, asa gedang geluhta permalin biak erdahin i bas dirinta, tetap kita nggit erdahin, tapi labo arah dahinta e erbanca kita lanai nandai Dibata. Tapi bas pendahinta e, kita tetap erpengharapen man Dibata. Kita tetap ngataken bujur man Dibata, mindo perkuah ate Dibata, maka ipasu-pasu Dibatalah kai si nidahiken kita. Totokenlah si man dahinkenndu, dahikenlah si enggo itotokenndu. Enda me ertina, maksudna, Kuan-kuanen 10 ayat 22 enda. Bage pe teks si peduaken, Epesus 4 ayat 25 seh 32. Adina si oge ndai ras-ras i jenda, agak panjang, agak gedang intina, adina sinen Epesus enda lit piga-piga hal si banci inen kami. Si pertama e me, biak manusia si mbaru. Enda me ituriken i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32 enda. Uga kin seharusna biak manusia si mbaru, si enggo nandai Kristus, si enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru i bas Kristus? Biak-biak kegeluhenta si menjangkau kerina aspek kegeluhenta. Uga caranta erkade-kade, uga caranta i bas kegeluhenta ndalani pendahinta, uga caranta guna ngaturken kegeluhenta, pengerananta, perbahanenta. Seharusna sebagai anak-anak Tuhan, lit biak-biak si mbaru turah i bas ukurta. Enda me biak manusia si mbaru i bas Kristus. Adi sihubungken ku bas temanta sendah, e me kerna erdahin, erdahin alu payo, pendahinku e me ibadahku man Tuhan. I bas ayat 28 ndai, banci inen kita i jenda nina erti erdahin. Kalak si nangko gelgel nari olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli. Enda lebe si pertama. Erdahinlah ia alu mehuli. Uga kin biak manusia si mbaru i bas Kristus i bas ndahiken dahinna, e me erdahin alu mehuli. Berarti adi ikataken erdahin alu mehuli, kuakap enggo me sieteh kai-kai saja. Adi erjudi, e labo erdahin alu mehuli. Amin gia lit ka kalak ngatakenca me bage, "Ya, aku perban erjudi ndai maka terbangunku rumahku," misalna. "Ya, aku perban menang rusur erjudi maka enggo ka tertukur motor ntah mobil." E labo pendahin si mehuli. Lit kari paksana kerina dah kam bene. Uang setan dimakan hantu. E maka erdahin alu mehuli. Berarti adi mehuli ningen e, ya la nggit nipu, la nggit nokohi, la nggit nangko, e jelas kal ndai ikataken Rasul Paulus man perpulungen Epesus. Adi lit kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Ia nangko enda banci ban tanda kutip melala enda. Nangko ertina muat si la sikerajangenta jadi sikerajangenta. La kin harusna baginta, tapi sibuat e nangko. Labo hanya nangko buat saja barang kalak la. Ya, anggaren pe labo harusna sikerajangenta, sipan, e pe nangko. Seharusna kin nandangi anggaren e labo guna dirinta, lit guna sesuatu hal, sada hal i bas perusahaan. Tapi la e silakoken, tapi sibuat man banta, e pe nangko. Tapi anak-anak Tuhan, erdahinlah kam alu mehuli. Lakokenlah pendahinndu alu mehuli, e me biakndu sebagai manusia si mbaru i bas Kristus Yesus. E maka kai pe dahin si la mehuli sedekah enda Mamre, olanai lakoken. Nokohi, nipu ras teman-temanna kerinana, e tadingken kita. Tetaplah kita jadi anak-anak Tuhan, manusia si mbaru. Ulih pendahinta e kai? Adi enggo kita erdahin alu mehuli, kai ulihna? Bas ayat enda ndai denga ikatakenna i je, maka banci guna ncariken keperlun geluhndu. Kita erdahin guna ncariken keperlun geluhta. E lebe. Kita erdahin gelah tercukupi kebutuhen geluhta. Kita erdahin guna banci mencukupi keperlun rumah tanggata. Mungkin i bas paksa enda ekonomi secara global melemah, kita pe sigejapken nge. Tapi kita tetap berusaha bangkit. Ula kita erbanca patah semangat i bas dahin-dahinta, semangatlah. Kita erdahin guna mencukupi keperlunta. E maka ulih pendahinta e banci erguna man isi jabunta, erguna man anak-anakta, erguna man masa depan anak-anakta, erguna nandangi keriahenta. Nikmatilah berkat-berkat bersama istri dan anak-anakmu. Enda me janji Tuhan, enda me berkat Tuhan man banta. Seterusna, ulih pendahinta e gelah banci kam nampati kalak si bas kepiceten. Berarti ulih pencarinta e labo terjeng keperlunta saja ras isi jabunta kepeken, tapi banci pe kita nampati kalak i bas kepiceten. Rejeki si ibereken Dibata man banta, sada bagin pe lit je sikerajangen kalak si deban. Erbahan mehuli man kalak si deban, mbereken penampat man kalak si deban. I bas paksa-paksa kegeluhenta, berkat-berkat Tuhan, pasu-pasu Tuhan e sigejapken. Tercukupi kebutuhenta, banci ka kita nampati man kalak si deban, keluarga, masyarakat, bage pe kita banci berbuka, mbere penampat man kalak si deban. E maka semangat i bas ndahiken dahinndu kam kerina Mamre, i bas kam ndahiken dahinndu pe, Kata Dibata sendah ngajari kam, ola bahanndu ceda Kesah Si Badia. Ola bahanndu ceda ukur Kesah Si Badia, gelah tetaplah dahiken dahinndu alu mehuli. Tetaplah kam mejingkat erdahin, dahiken dahin alu mehuli, tercukupi kebutuhen jabunta, dingen banci pe kita mereken penampat man sekelewetta. Amin gia paksa genduari, ia erdahin pe ate langa banci erdahin. Mungkin kita si i bas usaha, mungkin terkendala paksa enda, buka usaha pe kalak si nukur langa lit, tapi tetaplah erpengharapen man Tuhan. Bagi lagu pujinta ndai, ketika kita memanggil nama Yesus, kita tinggikan nama Yesus, Yesus pasti memberkati kita. Tuhanlah si masu-masu kita. Tutuslah i bas ndahiken dahinndu, dahikenlah alu mehuli, Dibata si masu-masu kam. Terpuji, termulia gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu, pasu-pasu kami, ajari kami, makekenca bas geluh kami. Maka tutuslah kami bas ndahiken dahin kami si enggo iberekenNdu man kami. Dahiken kami kai si enggo itotoken kami. Itotoken kami pe pendahin kami. Adi la kin e pasu-pasuNdu, Bapa, labo lit kai pe ertina kai si dahiken kami. Tetap kami mindo pasu-pasuNdu. Tetaplah kami ndahiken dahin kami alu mehuli, guna banci cukupi keperlun kami sada jam. Guna banci pe kami nampati kalak si kepiceten. Tetap kami ndalanken si ngena ateNdu i bas ndahiken dahin kami. Bujur Bapa, pasu-pasu kataNdu si jadi renungen kami berngi enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari dageken Mamre si nikelengi Tuhan, sipuji Tuhan, i bas kita ndungi PA Mamre enda, janah pe si pedalan ka persembahenta bagi semalna, si bereken laporen ka ku pengurus Mamre sektorta masing-masing. Siangkatken pujinta i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 212. Siendeken kari ayat 1 ras ayat 5. Kitab Ende-enden GBKP nomor 212 ayat 1 ras 5. Ayat 5. E maka seh kita ku bas doa syafaat bagi biasa, tetapi bereken kami kesempaten kam Mamre Imam ertoto nandangi isi jabunta, ertoto pribadi lepas pribadi nandangi keluarganta i ja pe ringan, ertoto nandangi dahin si nidahikenndu, gelah tetaplah dahikenndu alu mehuli. Ertotolah nandangi keadaan bangsa ras negaranta. Ertotolah nandangi wabah virus corona, gelahna berakhir, gelah kita banci tetap dahiken dahinta, perekonomianta pe semakin meningkat. Ibereken kami kesempaten 3 seh 4 menit guna banci kam ertoto i bas ukurndu sekalak-sekalak alu iringi musik. Mari sibenaken doa syafaat enda. Ngadam pertoton syafaat kami ras persembahen kami. Iendesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari dage ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dosa ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan.